Kha vha ri ndi thome nga u resha vhathu vhoṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Ṋamusi ndi dzi 7 dza June 2020. Ndi khou ḓa kha vhone na mulaedza u no bva buguni ya Amosi chapter 8 thoma kha 11 u swika 13. Bivhili ya Mudzimu yo ṅwalwa nga u rali, Ḓivhani-ha, hu amba Muṋe wa vhoṱhe Yehova, hu ḓo ḓa maḓuvha ane kha shango nda ḓo ruma nḓala, i si nḓala ya vhuswa, ḽi si ḓora ḽa maḓi. Hu ḓo lilwa u pfa fhungo ḽa Yehova. Vha ḓo buḓa-buḓa vha bva lwanzheni vha buḓa vha yo guma nga lwanzhe. Vha ḓo bva ḽivhuya vha buḓa vha yo guma vhubvaḓuvha. Vha ḓo teka-teka vha tshi ṱoḓa fhungo ḽa Yehova vha si ḽi wane. Misi iyo vhasidzana vha lunako na vhatuka vha ḓo ṋoka nga ḓora. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo, ndi khou vha rabela matsheloni aya a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo vhala fhungo heḽi. Mudzimu wanga, ḽo fanela uri nṋe ri na kha ḓi tshila ṋamusi. Ndi khou rabelela muthetshelesi uyo no khou mpfavho ṋamusi. A zwi na ndavha uri kereka naye na kana a ri kereki naye. Mara ri khou rabela ri tshi ri Khotsi vha ṱaḓulu fhungo heḽi kha ḽi wane vhudzulo mbiluni dzashu sa vhana vhavho. Ri dzhie ḽiga zwino ri kha ḓi vha vha tshilaho. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Amen. Mudzimu vha khou amba nga muḓinḓa wavho Amosi. Vha ri ḓivhania. Hu na zwine Mudzimu vha tama nṋe na vhone ri tshi zwi ḓivha musi ri tshi kha ḓi vha vha tshilaho, musi ri tshi kha ḓi kona u amba, musi ri tshi kha ḓi kona u vhona, ri tshi kha ḓi kona u pfa, ri tshi kha ḓi kona u dzhia tsheo. Zwino Amosi u amba mafhungo haya a tshi ri hu khou amba Muṋe wa vhoṱhe Yehova. U khou zwi amba nga u ḓivha uri vhathu vha na lunyadzo. Vhathu vha ya sedza muambi vha vhona unga zwine a khou amba a zwi na ndeme. Zwino Amosi uri hu amba Muṋe wa vhoṱhe Yehova. U khou shavha uri vhathu vha ḓo ita mistake wo vhona unga no khou amba ndi Amosi. Zwino u vha vhudza uri nṋe Ndi khou dzumbululeliwa mafhungo aya nga Murena Yesu Kristo a tshi khou vhudza vhathu vho no khou tshila zwa zwino uri Mudzimu vha ri, Hu ḓo ḓa maḓuvha ane kha shango nda ḓo ruma nḓala, i si nḓala ya vhuswa, ḽi si ḓora ḽa maḓi. Hu ḓo lilwa u pfa fhungo ḽa Yehova. Hu ḓo lilwa u pfa fhungo ḽa Yehova. Zwa zwino fhungo ḽa Yehova ndi phamphamu, ḽi khou ambiwa matungo oṱhe a shango. Ende nga vhaḓinḓa vha Mudzimu vha saizi dzo fhambananaho, vha maipfi o fhambananaho, vha no funza nga nḓila dzo fhambananaho. Ḽa wela nḓevheni dza vhathu vho no pfa, vhane Mudzimu nga tshilidzi tshawe o ri fha nḓevhe dzo u pfa. Vha ḓivha, a ri fha maṱo o vhona, a ri fha na maluvhi o saukanya, free of charge. A huna na tshithihi tshe Mudzimu a ri badelisa khatsho. Zwino u ya mangala vhathu vhe Mudzimu a vha itela zwoṱhe zwine vha vha nazwo. O vha ṋea muvhili wo takalaho na zwoṱhe zwine vha vha nazwo muṱani wavho. A dovha a ri ṋea na mishumo ra kona u renga zwoṱhe zwine ra funa. Vha ḓivha, a ri lamulela, a ri tsireledza. Mara a ri na ndavha na fhungo ḽawe ḽikhethwa. Ṋamusi u khou amba nga mulomo wa muḓinḓa wawe Amosi uri, Vheiwe, zwenezwi ni khou tshila kha vhutshilo honovhu, ni funa u vha na ndavha na mafhungo maḓifha a Mudzimu, ngauri hu ḓo ḓa tshifhinga tshine nda ḓo ruma nḓala, nda ḓo ruma ḓora, ha ḓo lilwa u pfa fhungo ḽa Mudzimu. Haleluya! Vhakhethwa vha Mudzimu, Haya mafhungo o vha funa a songo vhuya a dovhololiwa, ngauri arali vha vhala bugu ya Deuteronomio chapter 30 verse 14, Bivhili ya Mudzimu i ri, Fhungo heḽi ḽi tsini-tsini hau, ḽi mulomoni wau, ḽi mbiluni yau, itaha zwine ḽa amba. Haleluya! Itaha zwine ḽa amba. Heḽi fhungo heḽi hu pfi ḽi tsini-tsini havho, ḽi mbiluni yau, ḽi mulomoni wau. Mudzimu vha tshi ya phanḓa vha ri, itaha zwine ḽa amba. Vha ḓivha, hu na vhathu vho no khou pfa mafhungo maḓifha a Mudzimu nga nḓevhe. Nahone hangei gerekeni ri tshi funza vha wana vho dzula phanḓa phanḓa. Mara hezwi vho no funziwa vha tshi pfa, vha ita zwo fhambananaho na zwine Mudzimu a khou zwi ṱoḓa. Vha ḓivha, Hu na vhathu ṋamusi ndi tshi khou amba vhane vho tondiwa nga Mudzimu nga zwoṱhe. Mara hezwi fhungo ḽa Mudzimu ḽi tshi funziwa, a vha na ndavha naḽo, a vha nyagi no ḽi pfa. Nahone vhaṅwe vha tshi vhona vhaḓinḓa vha Mudzimu vha ya vha nyala, vhaṅwe vha vha pfa na mare. A vha na na ndavha navho. Vhone we, hu na ḓuvha ḽine vha ḓo lila u pfa fhungo ḽa Mudzimu. A glory must be given to God in Jesus name. Zwa zwino ri kha ḓi tou vha kha maḓuvha a lockdown. Vhathu vhanzhi vho no funa Mudzimu nga mbilu dzavho vho no amba vha ri ri vho humbula ḽa maḓuvha musi ri kerekeni, ri vho humbula aḽa maḓuvha musi vhaḓinḓa vha Mudzimu vha tshi khou ri funza, ri vho humbula vho aḽa maḓuvha musi vhaḓinḓa vha Mudzimu vha tshi khou tsa vha tshi gonya na gereke vha tshi fhufha vha tshi funza mafhungo maḓifha a Mudzimu. Ṋamusi vha na ḓora, ṋamusi vha na sakha. Heiḽa nga zwifhinga zwo itiwaho nga vhathu, hu na zwifhinga zwine zwa ḓo vha zwi khou ḓa zwo itiwa nga Mudzimu vhone vhaṋe, hune vha ḓo ri vha tshi ṱoḓa phindulo vha wana phindulo vha si tsha i wana. Naho vha na goloi dza luvhilo, vha ḓo tshimbila vha ya mashangoni oṱhe vha wana fhungo ḽa Mudzimu vha si tsha ḽi wana. Mara ṋamusi ndi ḓuvha mani. Haleluya! Ṋamusi ndi ḓuvha, ndi tshifhinga tshine kha vha dzhie decision ya vhukuma. Verse 12 ya ri, Vha ḓo buḓa-buḓa vha bva lwanzheni vha buḓa vha yo guma nga lwanzhe. Vha ḓo bva ḽivhuya vha buḓa vha yo guma vhubvaḓuvha. Vha ḓo teka-teka vha tshi ṱoḓa fhungo ḽa Mudzimu vha si ḽi wane. Verse 13 ya misi iyo vhasidzana vha lunako na vhatuka vha ḓo ṋoka nga ḓolo. Haleluya! Havha vhathu vhane vha khou vhoniwa vha wavhuḓi nga kuvhumbeliwe, vhathu vhane vha khou vhonala vha tshi nga vha na zwavho ṋamusi, vhathu vhane khou vhonala vha tshi nga vho dzula zwavhuḓi badi, vha na mutakalo wavhuḓi badi, a hu na tshine vha lila. Bivhili ya Mudzimu iri hu ḓo ḓa maḓuvha ane vha ḓo lila, vha ḓo ṋoka nga ḓora ḽo ṱoḓa mafhungo maḓifha a Mudzimu. Haleluya! Nṋe ndi vhona unga musi opportunity tsho vulea, tshilidzi tsha Mudzimu tshi kha ḓi vha tsho vha vuletshela vhone munna na vhone mufumakadzi vhane vha si vhe na ndavha na Mudzimu, vho fhuriwa nga Sathane na zwoṱhe, vha vhona unga vhutshilo vhone vhaṋe vha a kona u ḓiitela. Nṋe ndi khou ḓa kha vhone sa muḓinḓa wa Mudzimu, ndi ri vhone hetshi tshifhinga a tshi nga dzuli tsho tou rali. Vha ḓivha hu na vhathu hangei mishumoni vhane musi vha tshi swika nga matsheloni vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane Mudzimu o dzula khavho vha ṱuṱuwedze vha oganaize uri kha ri vhe na thabelo dzo vula musi ri tshi thoma mushumo mani, kha ri kuvhangane ri vhale fhungo ḽa Mudzimu ri rabele ri yo shuma. Vha wana munna woṱhe, vha wana mufumakadzi woṱhe a tshi ri ho nṋe zwitabeloni zwa vhewe a thi dzheni, nahone a mona nga murahu a tshifhaṱo a swika funga fola ḽawe a ḓa. Muṅwe a ri nṋe zwa dzithabelo a thi konani nazwo, a thi dzheni khazwo, a thi na ndavha nazwo. Hu khou amba muthu we a ṋewa mushumo nga Mudzimu, hu khou amba muthu we a vuswa nga Mudzimu. Vhone Adamu ri khou rea roṱhe vhusiku uri dzi ri vuse nga matsheloni. Vhaṅwe a vha khou vuwa, vhaṅwe vha khou namba vho eḓela tshoṱhe. Ri khou bva nga matsheloni ri tshi ya mishumoni, vhaṅwe vha khou lovha nḓilani nga accident. Vhone vha khou swika mushumoni nga vharuṅwa vha Mudzimu vho vha lindaho. Mara hezwi hu tshi swika tshifhinga tsha fhungo ḽa Mudzimu, vhone vha humela vha mona nga murahu ha tshifhaṱo vho da fola. Vhone vha ya ṱuwa vho ima nnḓa vha ri kha ri litshe vhafumakadzi havha na dzithabelo dzavho. Vhaṅwe vha ḓa na milaedza yo tou rekhodiwaho vha ri kha vha ḓe vha pfe mulaedza wa muḓinḓa wa wa mufunzi wanga khoyu, kha vha ḓe vha pfe mulaedza u no bva kha muzwala wanga khoyu. Vhone a vha nyagi u pfa na tshithu, vha vhona vha khou diniwa. Vhone hoyo muthu ndi muruṅwa wa Mudzimu, u khou ḓisa fhungo ḽa Mudzimu kha vhone. Kha vha mu pfe, kha vha mu thetshelese. Hu pfi fhungo ḽa Mudzimu ḽi tsini-tsini hau, ḽi mbiluni yau, ḽi mulomoni wau. Ita-ha zwine ḽa amba. A zwi na ndavha uri ḽo ḓa na swina ḽavho. Arali fhungo ḽa Mudzimu ḽi no tshila, vhone kha vha ḽi dzhie. Bivhili ya Mudzimu ya ri kha verse 14, vhane zwino vha ana nga nga tshika ya Samaria vha ri, nga vhutshilo ha Mudzimu henewe daa, kana vha ri, nga nḓila ya nga nḓila ya Bereseba, vha ḓo ganama vha si tsha vuwa. Na afha Bivhili ya Mudzimu i khou amba uri mini? Hu na vhathu vho dzulaho kha midzimu i sili ine vha ana ngayo. Vha to amba vha ri, nṋe vhone vha nga si ite tshithu, ndi na ṅanga yanga ine ya mpfara muvhili ya fara muṱa wanga, vha nga si vhuye vha sendela na luthihi. Bivhili ya Mudzimu ri vha ḓo ganama. Nga tshifhinga hetshi hu pfi vha ḓo ganama vha sa tsha vuwa, ndi uri vha ḓo wa vha fa vha si tsha dovha vha vuwa na luthihi, vha songo vhuya vha hangwa na luthihi. Mudzimu a vha zwifhi. Mudzimu zwine vha amba vha zwi a vulea. Nṋe ndi khou vha vhudza hu kha ḓi tou vha ṋamusi ṅwana wa miyanga, ndi khou amba na vhone khaladzi yanga, ndi khou amba na vhone mukomana wanga, ndi amba na vhone mimuhulu wanga, ndi khou amba na vhone khotsi muhulu wanga. Ndi ri ndi zwone vho farelela kha zwoṱhe zwe vha farelela khazwo, a zwi nga ḓo vha lamulela nga tshiṅwe tshifhinga. A zwi nga ḓo vhuya zwa vha lamulela. Ndi a zwi ḓivha uri vha na madzolokwe avho, ndi a zwi ḓivha uri vha na vhaporofita vhavho, ndi a zwi ḓivha uri vha na zwe vha themba zwone. Na zwino ndi tshi khou amba mivhilini yavho vho ṱokatela zwithu, vha na zwithu milenzheni, vha na zwithu khunduni, vha na zwithu zwanḓani. Hu na ḓuvha ḽine a zwi nga ḓo vha lamulela. Vha ḓuvha ndo no vhona vhanna vhanzhi vho lala panini nṋe, ndo no ṱovhowa vhathu vhanzhi hangei motsharani, vha wana munna wa ngamula o lala a si tsha fhindula. Wa ima wa ri oyu muthu u ḓo ri mini a tshi livhana na khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nṋe ndi khou ri khotsi vha ṱaḓulu vho no tshila, kha vha dzhene kha riṋe vha ri dzumbululele haya mafhungo, ri dzhie fhungo ḽa Mudzimu ṋamusi ri kha ḓi tshila. Hangei kha Deuteronomia chapter 30 verse 17, Bivhili ya Mudzimu ya ri arali mbilu yau ya mufuralela, wa si pfe, wa tenda u tshi ungeledzwa, wa gwadamela midzimu isili wa i shumela. Verse 18 ya ri hone ndi a u vhudza hu tshe ṋamusi zwa uri tshau hu ḓo vha u lovha. Arali vhone ri tshi khou amba na vhone ṋamusi nga fhungo ḽa Mudzimu ḓo tou raliho, vhone vha si vhe na ndavha. Bivhili ya Mudzimu i ri arali mbilu yau ya mufuralela, wa si pfe, wa tenda u tshi ungeledzwa, wa gwadamela midzimu isili wa i shumela. 18a ya ri hone ndi u vhudza hu tshe ṋamusi zwa uri tshau hu ḓo vha u lovha. Vhakhethwa vha Mudzimu, ndi fhungo ḽa Mudzimu ḽi ḽoṱhe ḽine ḽa lamulela nṋe na vhone. A huna na tshiṅwe tshithu na tshithihi. Ri na vhathu vhanzhi vho fhisaho ṱhangu, vho fhisaho zwoṱhe, vha ṱanganedza fhungo ḽa Mudzimu. Ri na vhathu vhanzhi vho no khou ṱanziela gundo ḽa Mudzimu. Ri na vhakegulu vhanzhi gerekeni vho no khou ṱanziela maanḓa, vho tshilaho vhutshilo ha kale, vho zwi vhonaho uri hezwi zwithu a zwi isi muthu fhethu. Nṋe ndi khou vhudza na vhone ṋamusi uri vhone kha vha laṱe zwigwasha zwavho zwe vha doba hu tshi kha ḓi vha ṋamusi, tshifhinga tshi kha ḓi tela, vha tshi kha ḓi vha na vhutshilo, vha tshi kha ḓi vha na mutakalo, vha tshi kha ḓi pfa, vha tshi kha ḓi vhona, ngauri hu ḓo ḓa tshifhinga tshine Mudzimu vha ḓo ruma nḓala. Vhone vha ḓo lamuleliwa nga mini kha mbiti ya Mudzimu? Ngauri u tou vha na vhuṱanzi uri vhone o vha tonda nga zwoṱhe. O tenda vha tshi dzhena tshikolo vha swika kha maṱiriki, a swika vha tshi dzhena vha tshi swika kha yunivesithi. O tenda vha tshi kona u vhala bugu dza Afrikaans na dza English na dza Tshivenḓa, a vha ṋea vhuṱali hoṱhe. Vhone a vha fhuriwi nga vhutshifaro. Bivhili ya Mudzimu khe yo ṅwalwa i phanḓa havho. Vhone kha vha tou i vhala nga tsha vhukoma vhone vhaṋe, vha ṱanganedze vhutshilo vhuswa. Nṋe ndi khou ḓa kha vhone ṋamusi nga matshelo ndi ri vhone kha vha ṱanganedze mafhungo maḓifha a Mudzimu, ngauri tshifhinga tsho no sendamela hu pfufhi. Vha na ḓora zwa zwino ḽo ya gerekeni, ho valiwa nga vhathu hu si nga Mudzimu. Mara hu ṱoḓa tshifhinga tshine khotsi vha ṱaḓulu vha khou tshi amba, tshi vhonala tshi nga tshikule ende tsho swika. Haya ndi marangaphanḓa. Hu ṱoḓa tshifhinga nahone tsho no swika tshine vha ḓo ri vha tshi ṱoḓa fhungo ḽa Mudzimu, vha tshi ṱoḓa muḓinḓa wa Mudzimu uri a vha lovhedze, vha wana a siho. Vha ḓo wana vha tshi khou ṱoḓa fhungo ḽa Mudzimu vha si wane. This is the time. Tshifhinga ndi tshino. Kha vha ḓo dzula fhasi vha ḓielekanye, vha ḓisedze uri vhone vha muthu wa Mudzimu, vho vhumbiwa nga Mudzimu, a si vhone vhaṋe. Haleluya! A si vhone vhaṋe, vhone vho vhumbiwa nga Mudzimu. Mudzimu u na ndavha na vhone, ende Mudzimu u ya vha ḓivha. Vhone kha vha mu ṱanganedze, vha mu pfe. Haleluya! Hoyu Mudzimu ndi ene ane a ita zwoṱhe kha vhone. Kha vha pfe, ndi vhale ndimano yo fhedza hafha kha mishumo ya vhaapostola. Bivhili ya Mudzimu ya ri kha 17 ndi vhala 26, Bivhili ya Mudzimu ya ri huno ndi ene o ita uri kha muthu muthihi hu bve tshaka dzoṱhe dza shango ḽoṱhe, a dzi vhetshela tshifhinga na mikano mashangoni avho, uri vha ṱoḓe Mudzimu, uri vha mu pfe zwa uri u hone, vha mu wane, ngauri ha kule na roṱhe ri re fhano. Ngauri ri tshi tshila, ri tshi tshimbila, ri tshi vha hone ndi nga ene. Haleluya! U nga ri ndi nga i dovholola mani. Ngauri ri tshi tshila, ri tshi tshimbila, ri tshi vha hone ndi nga ene. Vhone vha khou vhona nga vhutshilo vho farwa nga vhaḽa mukegulu, vhone vha vhona nga vhutshilo vho farwa nga vhaḽa mukalaha, vhone vha vhona nga vhutshilo vho farwa nga vhaḽa makhadzi wavho, vhone vha vhona nga vhutshilo vho farwa nga vhaḽa khotsimulu. Kha vha vha vhudze ṋamusi, vhutshilo havho vhu zwanḓani zwa Mudzimu. Kha vha vule mbilu yavho vha ṱanganedze vhutshilo vhuswa. Tshifhinga tshi kha ḓi tenda. Fhungo ḽa Mudzimu ḽi mbiluni yavho, ḽi mulomoni wavho, ḽi tsini tsini havho. Kha vha itea zwine ḽa amba. Dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. U nga ri ṋamusi vha nga bula mbiluni yavho vha ri ndo laṱa Sathane na mishumo yawe yoṱhe. Ndo laṱa Sathane na mishumo yawe yoṱhe. Vha ṱanganedza vhutshilo uri vha tshi fai vha dzhene vhutshiloni vhu sa fheli. Kha ri konamise zwifhaṱuwo zwashu, nṋe ndi ite thabelo. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, ndi khou rabelela muthetshelesi uyu. We a tenda u dzula fhasi a pfa vhone sa Mudzimu vha tshi amba naye. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga fhungo heḽi kha ḽi wane vhudzulo mbiluni dzashu. Ri tende uri a re nṱha ha zwoṱhe ndi Mudzimu. O ri sikaho ndi Mudzimu. Ri tshi tshila, ri tshi tshimbila, ri tshi vha hone ndi Mudzimu. Ri tende fhungo ḽawe, ri mu ṱanganedze, ri tshile ngae. Ndi hone matshilo ashu a tshi ḓo vha matshilo avhuḓi. Uri na ḓuvha ḽine ra fhira kha vhuno vhutshilo ri ḓo vha na vhuṱanzi ha uri Khotsi vha ṱaḓulu vha ḓo ri ṱanganedza vha ri, Ihina ṅwananga, dzhena vhutshiloni ha lini na lini. Baba, ndi khou rabela Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo uri vhone vha Mudzimu o no ri funa. Mudzimu wanga, ndi khou rabela na muthetshelesi uyu o no khou vhaisala, ane o tsikea muyani, ane o lala a tshi lila vhusiku hoṱhe. Mudzimu wanga, ndi khou mu rabelela ndi tshi ri, Khotsi vha ṱaḓulu, tshanḓa tshau tsha vhuthu kha tshi vhe khae. Ndi khou mu rabelela pfariso, Murena. Ndi khou mu rabelela u fhola muyani, u fhola muvhilini, u fhola ṋamani. Ndi khou mu rabelela mbofholowo i bvaho kha vhone vha re Mudzimu Khotsi na muṱa wawe woṱhe. Mudzimu wanga, ndi khou rabelela muthetshelesi hoyu, ndi khou mu rabelela Murena. Baba, ndi khou rabela Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo. In Jesus name I pray. Amen.